Helo a chroeso i sesiwn 4 adolygu ar gyfer Safon Uwch, Iechyd y Gofal Cymdeithasol a Gofal Plant. Dyma yw sesiwn am Uned 3 sef llwybr gofal plant. Bwriad y sesiwn yw i baratoi myfyrwyr yn y chweched dosbarth ar gyfer papur ysgrifenedig ym mlwyddyn 4 sy'n cynnwys fathau o gwestiynau ar safbwyntiau seicolegol a chymdeithasegol ynghylch ymddygiad plant. Mae'r papur wedi'i rhannu i 2 rhan, adran A yn 40 marc, adran B yn 60 marc. Mae'r cwestiynau am adran A yn ymwneud â deunydd sy'n cael ei rhyddhau ymlaen llaw fel arfer ar y cyntaf o Fawrth, a mae'r papur yn para 2 awr a hanner ac yn cyfrannu tuag at 30% o'r cymhwyster. Mae'n syniad edrych ar y berfau gorchmynol ar gyfer amcanion asesu 1, yn ogystal, dyma yw amcanion asesu 2 a dyma yw amcanion asesu 3. Dewch yn gyfarwydd gyda beth yw'r disgwyliadau a'r gofynion yn ôl eich ymateb ar gyfer y berfau gorchmynol gwahanol. Yn gyntaf, i ni nawr yn mynd i edrych ar sut mae'r rhieni a'r rhai sy'n gweithio mewn sefydliadau gofal plant yn gallu hybu ymddygiad cadarnhaol. Dyma yw'r manyleb fan hyn, felly mae ganddyn ni codes yn y bocs chwith, sef mygol neu mygall. A beth rydw i eisiau i chi gallu gwneud fan hyn yw i gofio yn amlwg beth yw'r strategaethau perthnasol mwyn i rhieni a pobl sy'n gweithio mewn gofal plant i hybu ymddygiad cadarnhaol. Felly mae modeli wedi selio ar y damcaniaeth dysgu Cymdeithasol Bandiwra, ble yn amlwg mae plant yn gallu dysgu trwy gwylio a gwrando ar bobl eraill. Yn amlwg, os mae plant yn dynwared ymddygiad oedolion, mae'n bwysig i ymarferwyr felly i sicrhau maen nhw'n dilyn ymddygiadau positif a hefyd ein modelu eu hunan ar ymddygiadau priodol. Mae bod yn model rôl cadarnhaol yn gofyn am falle ymdrech, meddwl ymlaen llaw a hunan reolaeth mwyn dysgu pethau cadarnhaol i blant. Ac yn amlwg mae gweithredoedd, eich credoau ac agweddau wedi integreiddio i'ch plant, felly mae'n bwysig yn amlwg i ni fod â ymddygiadau i ni eisiau ein plant ni ei modelu eu hunan arno. Mae plant yn amlwg yn gwylio'n ofalus am gliwiau, maen nhw hefyd yn gwrando arno ni'n siarad, felly mae'n bwysig i ni mynegu ein dylymwadau positif mwyn effeithio ar ei ymddygiad nhw. Mae'n bwysig i blant hefyd dysgu sut i fod yn garedig, dangos empathi a parch, ac yn amlwg mae hwn yn rhywbeth sy'n cael ei gopio trwy y modelu sy'n dod o gyfoedion a hefyd oedolion. Yn amlwg wedyn cysondeb, so consistency, mae'n bwysig mewn bob lleoliad gofal mwyn gallu rheoli ymddygiadau yn ogystal â ymdrin gyda ymddygiadau heriol. Mae cysondeb yn helpu plant i ddeall beth yw'r terfynau ac hefyd beth yw'r ymddygiad derbyniol, ac mae hwn yn helpu nhw i dysgu'n effeithiol a chyflawni canlyniadau cadarnhaol oherwydd y cysondeb. Os nad yw staff yn gweithredu ar ffiniau a rheolau yn gyson, mae hwn yn achosi dryswch ac ansicrwydd ymysg y plant, ac yn amlwg mae hwn yn gallu arwain at ymddygiad heriol oherwydd yr ansicrwydd o ble maen nhw'n sefyll. Mae angen dilyn reolau a disgwyliadau a mae'n angen i rhai'n cael ei rhannu gyda rhieni ac o bosib efallai mae'r un reolau wedyn yn digwydd yn y cartref a beth sy'n digwydd o fewn sefydliadau yn yr ysgol. Felly mae creu amgylchedd cadarnhaol yn hanfodol mwyn hybu ymddygiad da o fewn lleoliadau a hefyd y cartref. Mae amgylchedd sydd yn ysgogol a heriol yn rhywle ble mae plant yn teimlo'n ddiogel ac yn hapus i gwblhau gwaith a chwarae, a mae hwn yn amlwg yn arwain at ymddygiad cadarnhaol. Yn ogystal â hyn, dylai fod gweithgareddau ac adnoddau i fod yn heriol ac yn briodol ar gyfer oedran ac anghenion y plant, mwyn iddyn nhw i beidio i fod yn rhwystredig na wedi diflasu gyda'r sefyllfa, a hefyd mae hwn yn sicrhau bod yna symbyliad addas ar gyfer y plant a maen nhw'n cadw nhw'n hapus ac yn awyddus i gyfrannu o fewn y gweithgareddau gwahanol. Mae gosod ffiniau a terfynau yn amlwg yn cadw pawb yn ddiogel, boed yn yr ysgol neu yn y cartref.
Mae'n amlwg plant yn gwrthwynebu os mae rhywun yn dweud wrthyn nhw dydyn nhw ddim yn cael gwneud rhywbeth sy'n hwyl a ddiddorol. Felly mae'n bwysig esbonio pam mae rhywbeth yn digwydd. Yn ogystal â'r terfynau yma, mae'n bwysig iddyn nhw i weld beth sy'n anerbyniol, ac felly mae cael ffiniau a terfynau yn helpu nhw i wybod pryd maen nhw wedi croesi'r llinell neu beidio, ac yn amlwg mae'n bwysig esbonio pam bod y terfynau yma'n bodoli mwyn helpu plant i ddeall a chytuno ar ffordd priodol i symud ymlaen yn ôl ei oedran ac yn amlwg anghenion. Mae atgyfnerthu ymddygiad cadarnhaol yn ffordd effeithiol i rheoli ymddygiadau yn y tŷ ac hefyd mewn lleoliadau neu reolau ystafell ddosbarth mewn ysgol. Mae hwn yn amlwg yn helpu trwy gwobrwyo ymddygiad da ac anwybyddu ymddygiad drwg, ac yn amlwg mae wedi selio ar ddamcaniaeth ymddygiad Pavlov a Skinner. Mae ymarferwyr ac athrawon a rhieni yn gallu newid ymddygiad plant trwy ei gyflyru nhw i ymateb mewn ffordd benodol, ac yn amlwg mae'r atgyfnerthu'r cadarnhaol yn llwyddiannus gan ei fod yn adeiladu perthnasoedd cadarnhaol, hunan parch, hyder a chydberthynas oherwydd mae y atgyfnerthu yma'n digwydd. Yn amlwg mae gan sefydliadau polisïau ymddygiad, a mae'r polisïau ymddygiad yma yn gallu helpu blant i wybod beth yw'r ymddygiad delfrydol a hefyd beth sy'n bwriadu digwydd os nad ydyn nhw'n cydymffurfio gyda'r rheolau, ac yn amlwg mae yna agweddau allweddol am polisïau'r ymddygiad, sef beth sydd yn y grid isod, a dyma beth fi'n mynd i trafod ar y slides nesaf. So gallwn ni llunio polisi ymddygiad sy'n cyfiawnhau ein disgwyliadau, ac yn amlwg mae hwn yn helpu blant i wybod beth yw'r disgwyliadau ohonyn nhw. Nod felly yw i helpu blant i dyfu mewn ymgylchedd sy'n ddiogel ac yn dod yn aelodau cadarnhaol cyfrifol am ei ymddygiad ei hunan, ac mae hwn yn amlwg yn gallu fod yn ymwneud gyda polisi bwlio o ysgol, polisi ymddygiad o fewn clybiau ieuenctid a polisïau gwisg ysgol. Yn amlwg wrth lunio'r polisi ymddygiad, i ni eisiau cynnwys mewnbwn y plant. Mae nhw wedyn yn gallu cymryd cyfrifoldeb ac i ni'n gallu ystyried diddordebau'r plant a be mae nhw'n gweld sy'n bwysig i fod yn rhan o'r polisi ymddygiad. Gallwn nhw dweud wrthyn nhw beth yw eu hoff bethau a cas bethau, ac wedyn ni gytuno ar bolisi sydd yn amlwg yn rhan o llais y disgybl, a ble fydd y plant yn parchu y ffaith bod y reolau yma wedi ffurfio o ganlyniad i ymdrechion nhw. Wedyn mae ganddyn ni llunio polisi ymddygiad sy'n mynegu rheolau mewn ffordd cadarnhaol. So yn amlwg mae sefydlu rheolau'r wers gyntaf yn bwysig. Mae hwn yn defnyddiol i gadlu'r person ysgrifennu rhai o rheolau hunan i lawr, ac yn amlwg mae nhw wedyn yn deall beth yw'r disgwyliadau. Mae bob amser yn fwy dymunol dweud wrth plant beth i wneud yn hytrach na beth i beidio gwneud. Enghraifft, mae reol sy'n nodi defnyddiwch gyffyrddiadau ysgafn yn fwy priodol nag un sy'n dweud peidiwch â brifo plant eraill. Ac yn amlwg mae hwn yn nodi'r glin beth ni'n disgwyl i blant i wneud ac yn sicrhau bod y plant yn gwybod yr ymddygiad sy'n disgwyliedig. Cynnwys reolau am ymddygiadau grŵp. Mae angen ystyried bod y plant yn rhan o'r trafodaeth wrth gosod reolau. Maen nhw'n fwy tebygol o cadw at y reolau ac deall y pwrpas yn well. Ac yn amlwg i ni'n gorfod gofalu, dydyn ni ddim yn gosod disgwyliadau sy'n rhy uchel, felly dyw'r plant ddim yn gallu cyflawni hyn. Ac yn yr un modd, os ni'n gosod disgwyliadau sy'n rhy isel, mae hwn yn gallu arwain at ddiflastod ymysg y plant ac yn arwain at ymddygiad anymunol. Mae llunio polisi yn hybu gwydnwch oherwydd yn amlwg mae'r plant yn deall beth yw'r rheolau yr ymddygiad. Mae yna nodau a thargedau clir, ac yn amlwg mae yna canmoliaeth a gwobrwyo'n digwydd pan fydd y ymddygiad yn cadarnhaol. Ac yn amlwg mae hwn yn helpu plant i ddatblygu sgiliau reoli emosiynau a hefyd gallu cynllunio cynllun gweithredu pam dydyn nhw ddim yn ymateb yn briodol sy'n gallu osgoi unrhyw teimladau o ddicter a rhwystredigaeth, ac yn amlwg y mwyaf maen nhw'n llwyddo, y mwyaf fydden nhw'n gweld bod yna pwrpas i'r polisi ymddygiad.
So dyma yw cwestiwn o'r holiad yn seliedig ar beth i ni newydd edrych ar. Darllenwch yr astudiaeth o'r chwith i'r dde ac wedyn mae yna cwestiwn o'r holiad yn dilyn ar y sleid nesaf. So os ydrwch ni nawr ar y cwestiwn yma, esboniwch sut gallai ymddygiad cadarnhaol neithil gan ei hybu gartref ac yn yr ysgol. Gallwn ni sôn am modelu a pa mor bwysig yw hynny mwyn sicrhau bod neithyn yn amlwg yn copio ac yn dynwared ymddygiad delfrydol. Gallwn ni sôn am cysondeb, so oes yna cysondeb yn yr ysgol i gymharu â cysondeb yn y cartref. Ydy'r ffiniau yn debyg i'w gilydd yn yr ysgol a'r cartref. Ydyn ni'n gallu atgyfnerthu pan mae ymddygiad cadarnhaol yn digwydd, a hefyd ydy'r amgylchedd yn yr ysgol a hefyd adref yn deg ac yn gyson i neithyn. Yn ogystal â'r atebion yma, yn amlwg gallwn ni sôn am y bolisïau ymddygiad a sut mae'r polisi ymddygiad yn gallu cyfiawnhau disgwyliadau clir i neithyn. Mae e hefyd yn gallu cynnwys beth mae neithyn yn gweld sy'n gwendid neu cryfder a beth yw ei hoffderau mwyn gallu creu yn amlwg polisi mae e'n fwy tebygol o gydymffurfio gyda. I ni'n gallu mynegu rheolau mewn ffordd cadarnhaol a dilyn y gwobrwyo, felly mae neithyn yn derbyn canmoliaeth am y pethau positif mae'n gwneud. Yn amlwg mae cynnwys rheolau am ymddygiadau grŵp hefyd yn bwysig, felly mae neithyn yn gallu ymddwyn yn addas ei hunan a hefyd mewn sefyllfaoedd grŵp. Ac hefyd yn amlwg mae hwn yn helpu i strategaethau gwydnwch ble mae neithyn yn gwybod sut i cadw i fynd, sut i reoli ei hunan yn emosiynol ac wedyn sut i cymryd balchder yn yr hyn mae'n cyflawni. Ni nawr yn mynd i edrych ar y tair agwedd ar hybu ymddygiad cadarnhaol. Nesaf ni'n mynd i edrych ar yr amgylchedd dysgu a sut mae'r amgylchedd dysgu yn gallu bod yn gadarnhaol ac yn gefnogol. Yn gyntaf yn yr amgylchedd dysgu cadarnhaol, mae ganddyn ni technegau a rheolau rheoli ymddygiad cadarnhaol. Yn amlwg mae cefnogi ymddygiad cadarnhaol yn golygu eich bod yn gwneud sylw a rhoi canmoliaeth i'r ymddygiad positif ac yn anwybyddu'r ymddygiad negatif. Yn amlwg bod angen bod yn gyson gyda'r canmoliaeth hefyd, ac yn amlwg mae angen bod ymarferwyr yn deall ac yn gweithio mewn ffordd sy'n mabwysiadu modelau a fframweithiau sy'n cefnogi dulliau cadarnhaol. So mae hwn yn gwella ansawdd bywyd a lleihau ymddygiad heriol i blant, ac yn amlwg mae'n ystyried y plentyn yn ganolog i'r broses oherwydd y rheoli ymddygiad cadarnhaol sy'n digwydd. I ni hefyd eisiau amgylchedd dysgu ble mae hybu dewis, cyfrifoldeb ac annibyniaeth yn bodoli. So yn amlwg ni eisiau cefnogi plant iddyn nhw ymgymryd â thasgau gweithgareddau mwyn datblygu hyder, annibyniaeth a sgiliau creadigol, datrys problemau ac ati. A mae'n rhaid i'r ymarferwyr dod i adnabod anghenion y plentyn mwyn cefnogi'n ddigonol a peidio tanseilio ei hyder pan mae'n dod at gwneud pethau yn annibynnol. So gallwn ni ystyried arferion fel rhyw fath o trefn neu routines. Yn amlwg mae'n bwysig cychwyn gyda arferion o'r dechrau. Mae'r sefydlu'r trefn yma yn bwysig i chi ac i'r plentyn, ac yn amlwg mae'n cyfle iddyn nhw i gallu tywelu a deall beth sy'n dod nesaf. Boed hwn falle yn y cynllun eistedd a gweithgaredd agoriadol falle ar ddechrau'r wers. Ac yn amlwg mae'r arferion yma yn helpu i sicrhau bod tasgau sy'n cael eu perfformio yn cael eu gyflawni'n gywir, yn gyson ac yn effeithlon, a hefyd bod yr ymddygiad yn ddymunol. Mae gosod disgwyliadau, terfynau a ffiniau yn allweddol o fewn yr amgylchedd dysgu. Yn amlwg mae hwn wedyn yn rhywbeth sydd yn helpu blant i ddeall y disgwyliadau a ble mae angen iddyn nhw i wella ar. Yn amlwg mae'r cynllun yma yn gallu sicrhau bod plant yn cael cyfle i fyfyrio ar y ffiniau sydd wedi pennu iddyn nhw ac i ddeall sut maen nhw'n mynd i cydymffurfio gyda rhain. Mae angen i unigolyn deall beth sy'n derbyniol ac ym mha cyd-destun mae hyn yn dderbyniol ac yn yr un llaw yn deall beth sy'n anerbyniol a pam falle bydd cosbi'n digwydd o ganlyniad i hynny.
Yr ail agwedd ar sicrhau ymddygiad cadarnhaol yw i feithrin sgiliau ac atgyfnerthu ymddygiadau cadarnhaol. Nawr, mae hwn yn cynnwys 3 peth, a dros y slides nesaf fyddai'n mynd trwy y 3 peth yma gyda chi. Yn gyntaf, mae ganddyn ni siartiau a cardiau gwobrwyo. Felly yn amlwg mae hwn yn gallu bod ar ffurf siart seren, efallai rhoi amser ychwanegol i blant i gwneud rhywbeth maen nhw a ddiddordeb mewn. Gallen nhw hefyd derbyn tysysgrif, sticeri neu galwad ffôn adref, ond am y ffaith bod nhw yn gwybod bod nhw'n cael eu wobrwyo. Ac yn amlwg mae hwn yn rhywbeth ble mae plant yn fwy tebygol o ailadrodd yr ymddygiad cadarnhaol os maen nhw'n gwybod bod nhw'n mynd i cael eu wobrwyo, a mae e'n effeithiol iawn mwyn sicrhau ymddygiad cadarnhaol. Yr ail rhan wedyn yw atgyfnethu'r cadarnhaol a canmol y da ac anwybyddu'r negyddol. Yn amlwg, pam fyddwn ni'n rhoi canmoliaeth cyson, fydd y plentyn yn teimlo'n dda ac yn fwy parod i roi cynnig ar bethau a ymddwyn mewn ffordd positif, ac yn amlwg mae plant yn hoffi derbyn canmoliaeth ac felly yn ymddwyn mewn ffordd cadarnhaol mwyn i hyn i ddigwydd cymaint â phosib. Y trydydd rhan wedyn yw siartiau hanes blaenorol, neu siartiau ABC. So beth mae hwn yn meddwl yw ein bod ni'n edrych ar y blaenorol sy'n golygu rhywbeth sy'n dod o'r gorffennol, ac yn amlwg mae'r rhywbeth yma yn gallu sbardino ymddygiad penodol. Felly os mae plentyn yn ymddwyn mewn ffordd negyddol, oes yna sbardun, efallai'r amgylchedd, efallai pwy maen nhw'n chwarae gyda, y pwnc, a efallai y lleoliad o fewn yr ystafell. Felly unwaith mae ganddyn dealltwriaeth o'r blaenorol, mae hwn wedyn yn ffordd i ni gallu deall pam bod yr ymddygiad problemus wedi digwydd. Ac yn amlwg, os mae'r ymddygiad problemus yn cynnwys rhywbeth sy'n deillio o'r blaenorol, mae cyfle gyda ni wedyn i gallu newid y blaenorol ac i sicrhau nad yw hynny'n digwydd eto. Yn amlwg, y term canlyniad wedyn yw beth oedd y canlyniad a ddaeth o'r blaenoriol oherwydd yr ymddygiad, ac yn amlwg mae rhain i gyd wedi cysylltu. Felly beth mae'r siarter hanes blaenorol yn ceisio gwneud yw i weld oes na patrwm, oes na sbardun sydd wedi achosi'r ymddygiad a'r canlyniad negyddol. Os felly ydyn ni'n gallu mynd nôl a newid y blaenorol mwyn bod yr ymddygiad yn delfrydol a felly bod y canlyniad hefyd yn bositif. So mae hwn yn amlwg yn rhywbeth ble i ni'n gallu edrych ar sut mae plant yn ymddwyn, oes yna patrwm penodol wedi digwydd ac yn codi yn aml i ni gallu newid. Os ydrychwn ni nawr te ar gwestiwn yr holiad, so esboniwch sut byddai defnyddio siart hanes blaenorol, ymddygiadau a chanlyniadau yn gallu cryfhau ymddygiadau cadarnhaol Dafydd yn yr ysgol. Felly mae'n helpu ni i ddeall achos sylfaenol ymddygiad Dafydd a mynd i afael ar hyn. Mae e hefyd yn cyfle i ni asesu effeithiolrwydd y canlyniad mae Dafydd yn derbyn. Mae'n dangos i staff pryd mae cam ymddygiad yn digwydd a chanlyniadau'r ymddygiad, a mae hwn yn amlwg yn helpu ni nodi patrymau, enghraifft amser y dydd, pwnc penodol, sŵn penodol, cynllun eistedd penodol. Mae'n helpu i ddeall pam mae ymddygiadau penodol felly yn digwydd, a mae'n helpu creu awgrymiadau am ymyrraethau ac ofal sy'n fwy effeithiol yn y dyfodol. Mae'n seliedig hefyd ar dystiolaeth sy'n helpu i ddeall ymddygiad ac asesu effeithiolrwydd strategaethau sydd ar waith, a hefyd mae'n helpu Dafydd i gymryd cyfrifoldeb o'i ymddygiad o ganlyniad i be ddigwyddodd yn y gorffennol. Mae'n gallu gweithio allan patrymau ymddygiad, a mae hwn yn amlwg yn helpu ni dysgu datblygu rheolaeth fwy effeithiol o'r ymddygiad hwnnw os mae sefyllfa tebyg yn codi yn y dyfodol. So dyma yw'r rhan olaf y manyleb ni'n mynd i canolbwyntio ar yn ystod y sesiwn yma. Dyma yw'r strategaethau sy'n lleihau ymddygiadau anymunol. Yn gyntaf, mae ganddyn ni amser tawel. Dyma ble yn amlwg ni'n gallu cynnig tawelwch meddwl a chymwrth mwyn lleihau teimladau o bryder neu ofid. Mae hwn yn gallu bod falle mewn amser penodol o'r diwrnod neu hefyd lleoliad penodol yn yr ystafell.
ac yn amlwg os mae plentyn yn pryderu am rhywbeth, mae'n bwysig bod yr ymarferydd yno ac yn barod i rando ac yn gallu gweithio ar unrhyw gofid sydd ganddyn nhw mewn ffordd effeithiol oherwydd mae ganddyn nhw llonydd a tywelwch i feddwl. Mae ymadfer adferol yn rhoi cyfle i fyfyrion llawn ar beth sydd wedi digwydd a'i adolygu. Mae'n cynnig ôl drafodaeth am pan fydd ymddygiad heriol wedi digwydd ac iddyn nhw i gallu gweld pam mae'r sefyllfa yma wedi codi. Ac hefyd mae'n rhoi rhywfaint o gyfrifoldeb ac annibyniaeth arnyn nhw i sicrhau nad yw hwn yn digwydd eto. Mae arferion adferol yn amlwg yn canolbwyntio ar sicrhau bod perthnasoedd da rhwng y myfyrwyr ac athrawon ac iddyn nhw gallu ddod o hyd i ffyrdd o datrys problemau a datrys gwrthdaro mewn ffordd adeiladol. So yn y manyleb mae yna nifer fawr o ymyriadau interventions a dyma yw sut rydw i wedi grwpio rhain yn dod o'r yn amlwg y manyleb. Os edrychwn ni gyntaf ar dargyfeirio neu tynnu sylw, dyma ble i ni'n gweithio i symud y ffocws y plentyn oddi wrth yr hyn maen nhw'n gwneud nawr mwyn canolbwyntio ar rhywbeth sydd falle yn well ac yn amlwg yn mynd i osgoi ymddygiad problemus neu unrhyw gwrthdaro. Mae angen tynnu sylw at rhywbeth sy'n ddiddorol, enghraifft cychwyn gêm syml, tynnu gwynebau doniol, mewn dulliau i dynnu sylw y plentyn i ffwrdd o'r. Nesaf mae ganddyn ni agweddau cymdeithasol ac emosiynol ar ddysgu, sef SEAL, Social and Emotional Aspects of Learning. Dilyniwyd SEAL mwyn hyrwyddo datblygiad a chynhwysiad i ddatblygu sgiliau cymdeithasol ac emosiynol gwell gyda unigolion. Mae yna 5 ran sy'n cael eu cynnig a mae hwn yn deillio o model Goleman o ddeallusrwydd emosiynol. Mae hwn yn amlwg yn cynnwys hunan ymwybyddiaeth, hunan reoleiddio, empathi, cymhelliant a hefyd sgiliau cymdeithasol. Nawr bwriad SEAL yw i sicrhau bod plant yn dysgu sut i fod yn ddysgwyr effeithiol a llwyddiannus. Mae'n gallu gwella cyrhaeddiad academaidd. Mae plant yn dysgu trwy datrys problemau yn annibynnol. Mae hefyd yn helpu gyda presenoldeb ac ymddygiad yn yr ysgol. Ac wedyn yn gymdeithasol, mae SEAL yn helpu plant i wneud a chynnal cyfeillgarol. Mae nhw'n gallu delio gyda gwrthdaro'n well, yn ogystal â chwarae ar y cyd a cystadlu'n deg wrth parchu eraill. Ac yn amlwg yn derbyn os ydyn nhw'n ennill neu'n colli. Mae plant sy'n dysgu i adnabod a sefyll dros eu hawliau eu hunan hefyd a hawliau eraill ac yn deall bod pobl yn wahanol a deall y gwahaniaethau rhwng pobl yn ôl fel diwylliant, crefydd, hil ac ati. Mae rhaglen defnydd cymdeithasol o iaith, sef SELP, Social Use of Language Programme, yn rhan uniongyrchol o'r cwricwlwm sydd yn defnyddio straeon a gweithgareddau grŵp a gemau i helpu plant i wybod beth sy'n derbyniol yn y gymdeithas. Ymhlith y sgiliau cymdeithasol a chyfathrebu, mae yn amlwg angen gwrando, cymryd tro, gwneud cysylltiad llygaid yn allweddol mwyn fod yn cyfathrebwr llwyddiannus yn y dyfodol. Mae SELP felly'n annog i blant i ddeall beth yw'r sgiliau perthnasoedd cywir ac mwyn helpu iddyn nhw wedyn i gallu cynnig eu hunan mewn sefyllfaoedd cymdeithasol amrywiol. Ac yn amlwg mae'n sgiliau cyfathrebu o fewn ysgolion. Mae'n helpu plant i ddatblygu sgiliau yn ôl rheoli bywyd yn yr ysgol a sut i ddysgu'n effeithiol. A mae'r ymyriadau yma yn helpu cyfathrebu clir gyda plant ac iddyn nhw i ddysgu sgiliau ymwybyddiaeth trwy deall beth sy'n derbyniol ac anerbyniol a sut i gyfathrebu yn wahanol mewn sefyllfaoedd gwahanol. Dyma ble mae'n cyfle i'r plentyn i ffurfio ymlymiad gyda ymarferydd allweddol. Yn amlwg mae'r perthynas wedyn yn caniatáu bod y plant neu'r plentyn yn siarad yn agored ac yn ymdrin gyda unrhyw faterion ymddygiad sy'n digwydd yn y cartref a'r lleoliad.
Mae angen i'r unigolyn wybod bod eu llais nhw'n cael ei glywed ac maen nhw'n gallu cyfrannu tuag at cynllun eu hunan. Bydden nhw wedyn yn fwy awyddus i gyd yn ffurfio ac yn gwerthfawrogi bod pobl yn gwrando arnyn nhw sydd yn amlwg yn gallu arwain at lwyddiant yn ôl ymddygiad gwell. Mae angen i ni meithrin plant gwydyn a hyderus sydd yn ffynnu mewn bywyd. Yn amlwg mae hwn wedyn yn gallu osgoi heriau fel problemau iechyd meddwl, pryder neu iselder. Os mae gan plant elfen o wydnwch, mae nhw yn deall bod angen falle gweithio trwy cyfnodau galed a heriau ac mae hwn wedyn yn helpu nhw i sicrhau bod nhw'n gallu symud ymlaen mewn bywyd fel llencyndod a hefyd yn ystod oedolaeth. Mae'n helpu nhw i adeiladu perthnasoedd gwell gyda eraill. Mae'n helpu nhw i adeiladu annibyniaeth ac hefyd i adnabod, mynegu a rheoli eu emosiynau yn well. Mae rheoli'r amgylchedd yn rhywbeth naturiol. Yn amlwg mae angen sicrhau bod yr amgylchedd ffisegol a chymdeithasegol yn un cefnogol. Mae hwn yn sicrhau enghraifft bod yna offer addas yn ôl oedran a ni hefyd yn reoli'r amgylchedd yn ôl falle grwpio pobl yn ôl cynllun eistedd. Os mae plant yn amlwg mewn amgylchedd sydd wedi ei rheoli, fydden nhw'n fwy tebygol o ffynnu yn yr amgylchedd yna ac felly fod yn fwy llwyddiannus. A hefyd mae hwn yn rhoi dewis i blant i arbrofi ac fydden nhw wedyn yn gallu deall terfynau a gosod terfynau eu hunan mwyn sicrhau bod y reolaeth o fewn yr amgylchedd yna yn ddiogel. Felly mae angen cysondeb arno ni ym mhob sefydliad. Mae hwn yn sicrhau bod terfynau a ffiniau clir i blant. Mae hwn yn wir ym mhob ystafell dosbarth gyda pob ymarferydd. Yn amlwg, mae angen bod yn gyson gyda reolau, gwerthoedd, terfynau a chanlyniadau mwyn sefydlu diwylliant o atebolrwydd. A mae cysondeb yn golygu fel rieni ac athrawon i ni yn dilyn trwy gyda ein bygythiadau mwyn sicrhau mae plant yn deall bod yna cosbi os oes angen, ond hefyd gwobrwyo os oes rhywbeth positif yn digwydd. Yn ôl y dull person allweddol neu person ganolog, dyma yn amlwg ble mae'r plentyn wedi ffurfio ymlymiad gyda un ymarferydd allweddol. Mae ganddyn nhw perthynas cadarnhaol gyda'r person yma ac mae hwn yn annog dull cyson o ymdrin gyda materion ymddygiad rhwng y cartref a'r lleoliad. Yn amlwg mae angen dod i adnabod yr unigolyn yn arbennig o dda, i adnabod hoff a cas bethau, hobbies a diddordebau. Mae'n hefyd rhoi cyfle i ni parchu a gwerthfawrogi cefndir yr unigolyn ac hefyd parchu'r dewis dull cyfathrebu yr unigolyn ac ni hefyd yn gallu deall effaith yr amgylchedd ar yr unigolyn a sut i gefnogi nhw'n well. Mae llais felly a sylw yn ôl rhoi'r person yn allweddol mwyn sicrhau bod y person yn ganolog i'r broses a'r penderfyniadau sy'n digwydd iddyn nhw. Mae parhau'n bwyllog yn gallu bod yn her ar y degau, ond yn amlwg mae yna resymau clir am pam mae parhau'n bwyllog yn strategaeth effeithiol. So yn amlwg, os ni'n edrych nôl ar y modeli, mae plant yn copio emosiynau oedolion. So os ni'n parhau'n bwyllog, mae hwnna'n gwneud iddyn nhw i gwneud yr un peth. Mae cadw'n bwyllog yn darparu model rôl defnyddiol i'r plentyn. Mae'n peidio a chyfleu eich emosiynau yn caniatáu'r plentyn i prosesu'r sefyllfa'n gyflymach a dychwelyd i ymddygiad gwell. Ac yn amlwg, pan fydd oedolion yn aros yn ddigynnwrf, mae'n helpu plant i ymatal rhag ddweud neu gwneud unrhyw beth fydden nhw'n difaru ar yn ddiweddarach. Ac yn olaf, mae cadw'n dawel ac yn bwyllog yn gwersi yn y foment yn caniatáu i ni adeiladu a chynnal perthynas gwell ble mae ymddiriaeth a diogelwch dros pob plentyn sydd yn yr ystafell ddosbarth. Cariau ymddygiad wedyn, yn amlwg mae hwn yn ceisio helpu ymddygiad unigolion i sicrhau bod nhw'n deall beth sy'n derbyniol ac anerbyniol.
Mae'n rhywbeth weledol ac mae'r plant yn deall y reswm dros derbyn y cardiau ymddygiad. Mae'n dull positif o ddefnyddio'r cardiau ar ddiwedd y dydd, efallai roedd myfyrwyr a chardiau gwyrdd yn cael eu gwybrwyo i ganmol yn agored am y gwaith caled. Mae hwn oedd y canlyniad cadarnhaol roeddwn ni eisiau i. Pan fyddwn ni'n parhau ar sylwi a deall yr hyn mae plentyn yn ceisio ei ddweud trwy ei ymddygiad heriol, mae hwn yn sicrhau bod ni'n gwylio, gwrando, gofyn cwestiynau ac i ni gallu dadansoddi gweithredoedd plant wrth iddyn nhw rhyngweithio a'u amgylchedd a phobl o'i amgylch. Mae arsylwi priodol yn amlwg yn helpu ni i sicrhau ein bod ni'n mynd i'r afael ag unrhyw anghenion datblygiad plentyndod sydd yn dod i'r amlwg ac yn amlwg yn helpu ni fel ymarferwydd i wybod beth sy'n gweithio'n well i rhai plant i gymharu â plant eraill. Yn amlwg mae cwnsela wedyn yn ffordd strwythedig o sicrhau ein bod ni'n deall beth yw anghenion plant gwahanol. Mae yna fathau gwahanol o gwnsela, ond mae'r rai mwyaf cyffredin yn ymwneud gyda CBT, so therapi ymddygiad gwybyddol, ac yn amlwg mae hwn yn helpu wrth meddwl yn fwy cadarnhaol am fywyd ac yn edrych ar y problemau neu ymddygiadau a darganfod ffyrdd o newid y ffordd ni'n meddwl am y pethau yma. Ac yn amlwg wedyn mae ganddyn ni therapi cwnsela, sef teulu, ble i ni yn dod â'r teulu gyfan at ei gilydd mwyn gweithio ar cryfderau a gwendidau a problemau'r teulu mwyn gweithio ar rhain mewn ffordd fwy cydlynol. Gall hyn helpu i wella cyfarthrebu rhwng aelodau'r teulu ac yn amlwg sicrhau ein bod ni'n symud ymlaen mewn ffordd sy'n fwy cadarnhaol.